Pamiarsa, nemoning rahina purnama ketiga, panyiuan krama Hindu sa-Jabodetabek miwah krama Hindu saking Bali ngamargiang pangubaktian sinarengan pinaka eedan puja wali ring Parahyangan Agung Jagat Karta, Gunung Salak, Bogor. Kaaptiang krama Hindu setata éling miwah prasida nincapang karumaketan pasemetonan malarapan pamargin yadnya satwika antuk ngamanggihin krama Hindu sané mandel. Nemonin rahina purnama ketiga, panyiuan krama Hindu sa-Jabodetabek miwah krama Hindu saking Bali ngamargiang pangubaktian sinarengan pinaka eedan puja wali ring Parahyangan Agung Jagat Karta, Gunung Salak, Bogor. Pangubaktian puniki taler ngulemin saking Provinsi Bali luire Bupati Gianyar, Bupati Tabanan, Bupati Klungkung miwah Bupati Bangli. Pamargin puja wali Parahyangan kakawitin antuk ngamargiang upacara ngabejiang Ida Betara ring Taman Sari sane kapuput olih Romo Jati Pujo Broto saha kalanturang antuk ngamargiang purwadaksina sane kairing gamelan seka gong saking Banjar Jakarta Selatan. Pamargin puja wali sane mangkin taler karauhin olih krama Hindu Sunda miwah saking paguyuban Majapahit. Puncak puja wali kajangkepin baga saking Bali, Sunda miwah Jawi, raris selanturnyane kamargiang pangubaktian sinarengan sane kaenter olih tigang diri pedanda, inggih punika Ida Pedanda Singarsa, Ida Pedanda Istri Buruan Lor saking Griya Halim, Ida Pedanda Oka Jelantik saking Griya Bogor. Silih tunggil Manggala Prawartaka Karya Puja Wali Parahyangan Agung Jagat Karta, I Gede Darma Yusa nyobiahang, malarapan saking pamargin puja wali puniki wantah matetujon antuk nyarengang samian krama Hindu mangda setata eling miwah nincapang karumaketan manyama braya ring pasemetonan Hindu, malarapan pamargin yadnya sane satwika antuk ngamargiang krama Hindu sane umandel. Saya, karena puja wali yang kita adakan ini bukan hanya sekedar upacara ritual, tapi juga upacara-upacara atau rangkaian-rangkaian lain seperti pasraman kilat, seperti Hindu Youth Leadership Camp, seperti Sarasehan Pinandita. Artinya bahwa dengan puja wali kita tidak hanya membangun hubungan vertikal, tapi juga membangun hubungan yang horizontal. Tema puja wali kali ini adalah melalui yadnya yang satwika, kita bangun sumber daya manusia Hindu yang unggul. Hanya bisa kita lakukan kalau kita membangun karakter-karakter Hindu yang lebih baik melalui sarana-sarana pendidikan dan sarana-sarana sosial yang ada. Puja Wali Parahyangan Agung Jagat Karta taler kadagingin sesolahan saking krama Hindu DKI Jakarta, Banten, Bekasi miwah Bogor, antuk misuguhang parade gong kebyar saha taler igelan Bali. Saking Bogor, Ketut Heri miwah Ketut Sumadiasa nguninga.